le secret derrière le cri de Godzilla. Ce cri-là, la technique derrière le cri de Godzilla va vous surprendre. De premier abord, on pourrait penser que ce prix a été entièrement fabriqué de A à Z par un ordinateur. Ça serait logique. Sauf qu'on est en 1954, du coup, il y a un peu moins de moyens techniques et les ingénieurs du son au Japon ont tout essayé. Que ce soit des cris d'animaux, des bruits de moteur, rien ne fonctionne, soit c'est trop faible, soit ça matche pas. Et la solution derrière, elle est juste folle. Ils ont fini par utiliser un gant en cuir enduit avec de la résine de pin qu'ils ont frotté contre les cordes d'une contrebasse. Et c'est le frottement du cuir sur le métal qui crée ce bruit strident et terrifiant. Comme quoi les meilleurs effets spéciaux ne viennent pas toujours d'un ordinateur.